Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Тодматскыны ӵектӥсько элькунысь иворъёсын, нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын егит эмчиосты но фельдшеръёсты гуртэ кыскон вылысь 300-ысен 500 сюрс манетозь коньдон тырозы. Эгра ёросын туннэ 30 ФАПъёс ньыляз эмчиослы кулэясько. Можга ёросысь Комяк школае Алексей Денисовлэн чыжы-выжыосыз люкаськылӥзы. Тросэз соос татысен тодӥзы роднязылэсь нырысетӥ дунне выл оже пыриськемез, лагере сюрылэмез сярысь. Элькунамы быръемын пичи чеберайёс но батыръёс, соос 42 кузя. Ваньзы соос туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртлэн сцена вылаз вормисьёслэн парадазы люкаськылӥзы. Удмурт Элькун кар агломерациосты азинтонъя федерал программае шедиз. Соя Ижкар котырысь 100 иськем сюресъёс тупатъямын-выльдэмын луозы. Программалэн быдэсъяськемез но пайдалыкез сярысь ивортэмын вал туннэ Элькун тӧро дорын радъяськем аппарат кенешонын. Кар агломерациосты азинтонъя программа бадӟымесь каръёс котыре интыяськем пичигес каръёслы, гуртъёслы азинскыны луонлыкъёс кылдытэ. Программа радын чаклам ужъёсты быдэстонлы кайта Удмурт Элькун федерал бюджетысь 625 миллион манет коньдон басьтоз. Куронъёсъя, сомында ик уксё люкаськоз на сюресъёсъя улосвыл фондысь но муниципал кылдытэтъёслэн бюджетъёсысьтызы. 2018-тӥ арын та программая ик федерал бюджетысь 730 миллион манет вуыны кулэ. Кызьы шуиз Элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв, озьы кык ар куспын шаерамы сюресъёсъя югдур шуак умой воштӥськыны кулэ. Спасательёс Выль ар праздникъёс дыръя вылӥ дасьлыкъя ужалозы. Со сярысь ивортӥз МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Таӵе амалэн служба нуонэ ӧнерчиос выжозы ини 25-тӥ толсуре. Шуэрес учыръёсты палэнтонъя но соослэсь бервылъёссэс утялтонъя режим Вуж Выль арозь кыстӥськоз. Выль ар праздникъёс дыръя кужмоятэм амалэн ужалозы эрикрадэз утисьёс но. Праздник ортчылон интыосын, ульчаосын 2000-лэсь ятыр ӧнерчиос югдурез чакласа возёзы. Выль ар азьын но нырысетӥ нуналъёсаз элькунамы 1000-лэсь уно шулдыръяськонъёс ортчытозы. Отчы уно сюрс адями пыриське. Нош Выль ар уе арлы быдэ ог 40 сюрс котыр улосчиосмы шулдыръяськонъёсы пото. Соин ик эрикрадэз утисьёс дышем сямъя кужмоятэм амалэн ужалозы. Соослы юрттӥськозы калык дружинаослэн ёзчиоссы. Ижстальысь хоккеистъёс но Брангуртысь песянайёс вуоно арлэн дырпусаз Даун синдромен нылпиосын ӵош туспуксизы. Проектэз кылдытӥзы «Солнечный мир» мерлыко огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз, аспӧртэм нылпиослэн анай-атайёссы. Ӵектосэ пыриськыны мылкыд каризы шаерысьтымы трос тодмо адямиос, коллективъёс. Со спортсменъёс, крезьгурасьёс, политикъёс. Ксения Благович фотосессие аслэсьтыз скрипказэ вайиз, Влад Лекомцев — паралимпи гадьпуссэ. Календарь А3 форматэн потоз. Матысь нуналъёсы дасям материал печате келямын луоз. Удмуртиын егит эмчиослы но фельдшеръёслы 300-ысен 500 сюрс манетозь коньдон тырозы. Туэ гинэ элькунысь гуртъёсын 25 выль ФАПъёс усьтӥськизы, нош выль юртын ужасьёсыз уг тырмо, яке воксё но ӧвӧл. Кылсярысь, шаерысьтымы гуртъёсын та вакытэ 60 фельдшеръёс но 18 акушеръёс уг тырмо. Та шугъяськонэз палэнтон вылысь Кун Кенеш депутатъёс катрадлыке воштонъёс пыртӥзы. Эгра ёросын туннэ 30 ФАПъёс лыдъясько, ньыляз эмчиослы кулэясько. Антонида Чуракова вирзӥбетсэ мертаны эмчиос доры ӵем пыра. Приступез луэ ке, гуртаз но вуыса юртто, лякыт сямоесь, ушъя ФАПын ужасьёсты. Шумпотэ соос понна, яратоно эмчиосыз выль, шуныт но чебер интые ужаны выжизы. Кытӥ чебер, выль, ужан мед быгатозы ини татын, котькин мед яралоз ини, туж яра. Чебер больницаын кадь туж умой вестӥллям. Малпаллям, придумать кариллям, тани всё. Чисто, туалетэз но вань, всё умой. Шумпотэмзэс уг вато асьсэос но ужасьёс. 20 арлэсь кема витизы выль эмъюртсэс. Та нуналъёсы корка пырон шудӥзы. Юртын ваньмыз выль, уката ик витимон туала тӥрлык. Азьланяз егитъёслэн но ужаны лыктыны мылкыдзы луоз, вера ФАПысь эмсузэр Анжелика Хохрякова. Пересьмемы ке, пенсие потӥм ке, мон малпасько, котькин таӵе медпунктэ шумпотыса лыктоз. Ещё тӥни со ӝут коньдон сётонзы луиз на ке. Эмчиосты гуртэ кыскон вылысь шаерысьтымы егит фельдшеръёслы одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт сётозы. Туннэ Эгра ёросын 30 ФАПъёс лыдъясько, отын 20-лэсь трос фельдшеръёс тыршо. Кабачи гурт эмъюртын эмчиос тырмо ке, ёросъя ньыляз соос ӧвӧл. Со сяна, тросэз эмъясьёс арлыдоесь ини. Фельдшерам и акушеркам, прибывшим в текущем году на работу в фельдшерско-акушерские пункты бюджетных учреждений здравоохранения Удмуртской Республики, В соответствии с перечнем государственных учреждений здравоохранения в Удмуртской Республике, ежегодно утверждаемых Минздравом Удмуртии, предоставляется социальная поддержка в виде единовременной выплаты в размере 300 тысяч рублей. Со понна одӥг курон: ФАПын 5 ар ужано. Сомында ик тыршоно луозы эмчиос, кудъёсыз эмъюртын терапевт яке ӝог эмъюрттэт сётӥсь эмчи луыса ужалозы. Соослы 500 сюрс манет чакламын. Улосвылкатэ тупатонъёс пыртэмен гуртъёсысь медпунктъёсын буш интыос одно ик егит ужасьёсын тырмозы. Гуртъёсын калыкез осал куалектэ, что вот ӧвӧл медицинский работник шуыса. Милем али туж юртто ужасьёсмы, кудӥз али ужало. Соос ваньмыз деревняосын ветло, кудӥз ФАПын обязательно прикреплённый шуиськом, фельдшермы вань, но всё равно витиськом отдельный медицинский работник луоз шуыса. Воштӥськонъёс Выль арлэн нырысетӥ нуналысеныз ик улонэ пыӵаны кутскозы. 92 ӧнерчиослы коньдон висъян понна 2017-тӥ арын ини элькун коньдэтын 36 миллион манет чакламын. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын урмон висён, паласькон бӧрсьысь кык учыр пусъемын. Ува ёросысь Удугучин муниципал кылдытэтысь нюлэскысь урмем ӟичыез шедьтӥзы. Нош Дэбес ёросысь Уйвай гурт возёсын черлам куненэз шараязы. Таяз арын толшорысен Удмуртиын урмон висён 114 учыр пусъемын. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со сизьымлы ӧжытгес. Ува ёросын туэ 11-тӥез учыр ини, Дэбес ёросын тямысэтӥез. Та учыр милям фермаын кылдӥз. Ветлӥ калык шоры, вал шоры тӥ кутскем, информация вуиз, что милям бешенство шуыса. Со ужасьёсын, кудъёсыныз контактировать каризы, нуллӥзы Дэбес больницае, соослы прививка укол бешенстволэсь. Фельдшеръёсмы сразу по бешенству памяткаос сётъяллязы калыклы, фермаын но вераськон вал, гаражын, полностью вань кӧръёслы пуктылӥзы прививка бешенстволэсь. Воткинскын чугун сюрес вокзаллы 100 ар тырмонэз пусйизы. Трос аръёс ӵоже станция узловой луэ. Тани таӵе вал Воткакарысь нырысетӥез пулэсь ӝутэм вокзал 1916-тӥ арын. Нош солэсь азьвыл Ижкарысь Воткинске чугун сюрес лэсьтэмын вал. Со дырысен татӥ пӧртэм ваньбур нуон-ваён паськыт радъяськиз. Воткаысь завод быдэс кунысь чугун сюресэн герӟаськиз. Юбилей ужрадэ пыриськизы Горький чугун сюрес вылын али тыршисьёс, ветеранъёс, кивалтӥсьёс. Вокзал борды буре ваён пул шуккизы. Нош со бӧрсьы чугун сюрес вылын тужгес усто ужасьёсты данъетъёсын пусйизы. История чуръёсты тодытэк улонлэн азьланез ӧвӧл, шуо тодӥсь муртъёс. Нош история чуръёс ас выжыеныд герӟаськемын ке, соосты йырын гинэ возёно ӧвӧл, сюлэм борды минялтоно. Можга ёросысь Комяк гуртысь школае Алексей Денисовлэн чыжы-выжыосыз люкаськылӥзы. Тросэз соос пӧлысь татын тодӥзы матысь роднязылэсь нырысетӥ дунневыл ож дыръя ожмаськемзэ но, лагере сюремзэ но, со бӧрсьы «Мынам пленысь пегӟеме» кузь верос гожтэмзэ но. Комак школаысь музейын тыраз калык. Ваньзы ик Алексей Денисовлэн чыжы-выжыосыз. Кин ке матысь, кин ке кыдёкысьгес. Но Алексей Денисов одӥгзылэн но тодэ ваёнсазы кылемын ӧвӧл. Номырин ватэ. Будӥськиз, ужаськиз. Нинэ номыр но вера вал, весь ужатэ вал со. Ача ужано, тазьы ужано, улӥськоно. 1914-тӥ, 1918-тӥ аръёс куспын немецен ожмаськон нюл арлэсь мултэсгес кошкиз. Таӵе секыт ожмаськон дунне вылын ноку но вылымтэ, гожтэ Алексей Денисов кузь веросэзлэн кутсконаз. 1919-тӥ арын Казаньын печатлам «Мынам пленысь пегӟеме» уж нимыныз ик быдэсак пуштроссэ усьтэ. Нош кузь верос Алексей Денисовлэн улон сюресэзлэн одӥгез кышкемыт люкетэз. 1998-тӥ арын асьмелэн писательмы Александр Шкляев Хельсинки библиотекаын ужакуз шедьтэ пичи гинэ книга-повесть, тани со тани таӵе выло. И со солы паймыса, бертса, утча архивысь, библиотекаысь везде утча, но нокытын книга ӧвӧл ни. Бӧрысь Денисовлэн нылпиосыныз тодматскыса шараяське мукетыз но, рукописьлэн вакчи улонэз. Бадӟымез братсы со рукописьсэ плитае гуре куштэ. Гуре куштэ, и анайзы туж бӧрдэ. Тӥ атайдылэсь памятьсэ сутӥды шуыса. Вот со, видимо, рукописез луэ вылэм. Шыпыт кылзӥзы Денисовлэн чыжы-выжыосыз данъяськымон роднязы сярысь. Куд-огезлэн синкылиез но потӥз улон сюрессэ тодэмез бӧрсьы. Кышкемыт войнаез но пленэз адӟем мурт 1936-тӥ арын улонысь кошкиз. Выль ӝутэм школаын но, ӵапак со вал одӥгез кичӧлтӥсез дышетсконни лэсьтыны, ужаса ӧз вутты. Атайтэк кылизы вить пиналъёсыз. Соос Алексей Денисовен гожтыса кельтэм но ярам выльысь дорамы берыктэм чуръёс вунэтыны уз сётэ та адями но, кошкем даур сярысь но. Татын комяк диалект. Милям гуртъёслэн, кызьы верасько вылэм азьлон дыръя. Али ведь асьмелэн удмурт кылмы ӟуч кыл но, бигер кыл но, мар но пыремын ӧвӧл. А отын вот пересьёслэн 19-тӥ, 20-тӥ дауръёсы кутсконаз вераськон кылзы. Асьме пересьёслэн кылзы шуса мон туж шумпотӥ солы, и лыдӟемъя лыдӟем потэ сое. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаркан ёросысь Зюзя школаын егит дышетӥсьёсты витё. Информатикая но математикая визьнодасьёслэн пенсие потон дырзы вуэ. Та вакытэ школаысь дышетӥсьёслэн арлыдзы шорлыдын 47-48 арес луэ. Нылпиослы егит дышетӥсьёс кулэ ик. Соос ведь креативной, кызьы ӟуч сямен, они креативные. Сэре соос выль мар ке ваё коллективе ук. Выль ваё. Выль сямъёс ваё, выль малпанъёс ваё, выльгес но, мургес но уже пыӵало, пыро соос. Соин ик ми соосты витиськом. Но егит ӧнерчиос школае но, гуртэ но ог 10 ар ӵоже ини уг лыкто. Отын ӧвӧл соослы чаклам улон интыос, кыскемын ӧвӧл чагыр эстӥськон. Ӧвӧл школаен сяна уж инты но. Ваньмыз со гуртын колхоз куашкамен герӟаськемын. Егит семьяос пиналъёсынызы ӵош кошко каръёсы. Кышкытлык вань туннэ тыро-пыдо ужась школа пытсаськоз, со интые покчи классъёс гинэ кылёзы шуыса. Чакламъёсъя, вуоно аре нырысетӥ классэ вить пиналъёс лыктозы, нош ар ортчыса одӥг гинэ. Элькунамы быръемын пичи чеберайёс но батыръёс, соос 42 кузя. Ваньзы нылъёс но пиос туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртлэн сцена вылаз вормисьёслэн парадазы люкаськылӥзы. Отчы вуылӥзы милям ӵош ужась эшъёсмы но. Якшур-Бӧдья ёросысь пичи чеберай Анелия Колегова но удмурт батыр Демид Широбоков. Тани соос, элькунысьтымы оло вуоно кизилиос. 42 пичи чеберайёс но батыръёс вуизы туннэ Эшъяськон юртэ, фестивальлэн финалаз. Устоосыз пӧлысь устооссэ быръизы туэ ёросъёсысь но Ижкарысь 25 нылпи садъёсын. Пиналъёс азе одӥг кадь куронъёс пуктэмын вал. Кырӟаны но эктыны быгатэм сяна, одно ик удмурт кылэз тодоно. Мон вераськисько удмурт кылын. А кинэн вераськиськод? Мамаеным, папаеным, воспитателен. Умой кырӟай, чебер дэреме. Вераськисько удмурт кылын. Туж чебер. Арысь аре фестивале пыриськись нылпи садъёс тросгес луо. Нырысьсэ лыктэмъёсыз но вань. Шумпоттэ соиз, фестивале пыриськем нылпиос анай кылынызы тунсыкъяськыны кутско. Фестиваль котьку но со аспӧртэм мониторинг. Со возьматэ, кытын дышето удмурт кылэз. Нылпи садъёстэ али басьтӥськом системно, нимысьтыз саклык висъяса. Кытын огшоры тани фестивальлы гинэ дасясько. Пичи чеберайёс но батыръёс фестивальлэн одӥгез ужпумез — удмурт кылэз нылпиос пӧлы вӧлмытон. Берло дыре тросаз ёрос нылпи садъёсын удмурт кылэз дышетонлы выльысь саклык висъяны кутско. Пиналъёсмы тӥ что ӟуч мулэмын. И дышетӥськом, кызьы быгатӥськом ини, а отын участникъёсмылэн туж желанизы трос пиналъёслэн. Удмурт карем потэ нылпиез всё-таки. Удмуртиын улӥськом, удмурт кыл быре, быре. Удмурт вераськытэм потэ. Удмурт йылолъёсыз ваньзэ, ваньзэ тодытэм потэ. Вань чеберайёс но батыръёс ужрадысь пичи синпель кузьымен кошкизы. Фестиваль визьнодасьёсты но огазеяз. Соос ог-огенызы удмурт кылэз дышетон сярысь кенешизы, фестивалез радъясьёслы сӥзёнъёссэс веразы. Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 29 градусозь кезьыт кариськоз Удмуртиын туннэ уин, ивортэ Гидрометцентр. Ӵуказе нуназе куазь кӧс но кезьыт возиськоз, инбам сайкыт луоз. Термометр 20-30 градус возьматоз. Удмуртие Скандинавиысь циклон вуэмен вирнуналэ температура 15-20 градуслы ӝутскоз но ӝытазе 9-14 градус кезьыт луоз. Лымыялоз, пельскоз. Тӧл секундскын 14 метрозь пельтоз, соин ик омырын кезьыт луоз. Сюресъёс вылэ лымы пуктоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.